elithobekileyo nelilayo nevayo ukuze sizuze ukuxolelwa yona ngemi Bulela ukuthanda kwakho nazo zonke into nezele zona emhlabeni ingakumba abazalwa niphe bona Thixo bagcine bakhusele swele imilomo
Kubhizi ke abantu baziqhola ke kodwa ayuphuma vidweni lonto. Oh wena mancane. Into ebhidisa abantu baziqhola ayuphuma vidweni isiqholo esi. Oh nabo sisi bakabulela ke. Molweni bosisi. Molodana. Niphilele mama? Kusebenjani? Hayi siphilele. Yey. Yabona ba konwatyiwe namhlanje kushuthi DVD kumaqhaphethu kunzima up and down. Kwenzeka ntoni mama? Ngawusho nje. Kushuta iDVD kaBulela for the first time. Udala ezama idibanisa izinto zakhe but this time ude wakwazi into kokubana makade uyakwazi ukushuta iDVD. Mama. We think ke into bani izawushumayeza abantu abaninzi. Sabathu ukushumayela kuye. Ewe. Ezi sisters zakhe intoni ilizwe linoliphosa apha kweni mbona uyazama umntana abantu. Oh madoda. Eyona nto inhle ifuna ukhuthazwa italente esakhulayo noko ifuna ukuba iphuhliswe thina sonke inkxaso kubulela ngoba ke eneneni sithi abantu abafama bamnika inkxaso xa ungayifumani inkxaso kuthi akwapha ngayifumana khona sothi phambili ngomculo wegospel okanye wevangeli. Hayi ke siyabulela mama. Sithi phambili umculo wevangeli. Danki ke. Danki mama. Masinye ngaphakathi babukela amakhaya. Hayi ke mbukela apha ekhaya nje kubuzibonela ke sibhizi ke sisecaweni amawisi leduke ecaweni amawisi leduke edolophini. Umama ke uzawukhe sithethe naye sixoxisane naye ke siveke into okubana umama ngubani intoni amdibanisa nobulela umaze njani ubulele umntwana nimono mama. Niphilele mama? Phile inkosi sigcinakele thatha. We mama. Ndithanda mama uba uzazisa apha ebantwini into okubana ungumama ubani yonke lonto leyo mama. Ngumama Mlambo. Mama Mlambo. Oh. Mrs Mantambo. Mrs Mantambo. Hlala Hlala eGcuwa. eGcuwa. Tata. Okay, ubulela lona mama udibana phi? Udibana nobulela umaze ngakanani? Umazi ngokusemdala okanye kwenzeka ntoni? Ndamazi sene 2 years. Esene 2 years. Akhula naye ke ndamkhulisa. Umkhulisa. Ekreti. Umkhulisela phi mama? Ebika. Safika utata esaphinda tata wakwam. Wakhula kubulela hambe eBridge wahamba esikolweni. Wathi sesifika sevelcome ndisevelcome epreschool naye. We mama. Base u5 u3 4 5 evelcome. Evelcome. Ephelocom. Mine ya. Okay. Sabuya ke ndapenshela ke evelcom ngo-70 ngo-94 ngo-94 ndibuya naye wangena esikoleni apha elokishini. Okay. Wahamba wapasa apha ebika. Sahamba ke ngoku ndathenga umze ngcamakwe. Uyaqonda? We mama. Funda kapha engcamakwe ubulelo wapasa u10 1999 uzade ube uyowemthatha nje. Yawude uyowemthatha nje. Okay ke mama. Ekukhuleni apha kwakho ke mama njengomuntu umaziyo umculo lo ibinto edibanayo nayo okanye bengumuntu ongafuna ubona into ekuthiwa ngumculo. Wayibetha igubu nisasebenzisa igubu lamaziyo nisabona. Wayibetha igubu ngompha esengagqine 2 years. Ngompha ecula mama. Ingoma omkhumbula ngayo ingoma wazamayo ukuba makhakha icula azibonakalisa uyakwazi ucula yayingomani? Thuba lam lokuthandaza. Thuba lam lokuthandaza. We mama. Yayingoma lena ndiyaqonda ubana hey wade uthaphe ekubaliseni kwakhe yayingoma wayeyithanda de wade wabubizwa ngayo. Wade wathiwa nguthuba lam igama lakhe. Namhlanje ke mama sishuthi iDVD yakhe ke intoni onomnqonelela yona njengombona uba umkhulu ngoku uyadlondlobala uyakhula emculweni uyinto enkulu ungamthini mama ka unothi uphose nje intsikelelo zakho kuye umbona into ubana umntana uzinikele into enazinikele kuye. Ndibulela amandla kaThixo. We mama. Nokuthi ke ndigqinile Bulela emgqinile adabe nisezinto enizizo ngoku isaphile emhlabeni nginele ba ahambele phambili ngibhubhe mina ndimshiye sendaweni ekahle. Hayi ke mama siyabulela kakhulu sawungena ngaphakathi ke mama siyabulela mama. Mandizibulisele kwindawo ngendawo enibukele kuyo le DVD lona kuthethayo nguBulela M enimthandayo wenu apha ke ndisendlini apho ndithi ndenze khona le DVD nibukeleyo ngokuzamazama ke into zakuthi ndenza ngolhlobo nestudio ngisiqale ndingenanto kodwa uThixo nokuyasinceda kuba ithi yafika iCD yakunezandleni ndifuna ukubonisa ke ngokwenza kanje uba nobuthi awunanto
uThixo ukhona yena and udala zonke izinto. Wenza izinto ongenaziqonda ukuthi ungakwazi uzenza ngenxa yomethemba. Ufuna ukuthi ungahlali uthi ndinesiphiwo andinanto andinamali. Qhubekeka yenza ngibekho into yenzayo ngesiphiwo sakho siphiwe nguThixo. Nami ke ndenza kanjalo ndifuna futhi ukuzibulelela ngokuthi nibukele le DVD ngoba le DVD yami kaloku ndiyithathe kumacwecwe amathathu esendinawo. Kwicwecwe lokuqala elithi ndiswele imilomo ayabiliwaka ngendibonga uThixo ngento anenzele zona adibanisa ke nakwelesibini elithi bonke abonyulweyo bazawubonakala. Zingoma ezo sendizivile ke kule DVD ndathatha ke nale intsha ethi noma unganyamezela uyatsha enithanda kakhulu. Ngoku ke apha emva kwami ndibhizi ke ndenza le ngoma niyithanda ethi Bawo Ndingumntwana Wakho. Kandilale busuku nemini ndihleli ndiyenza ngenxa ndiyazi ukuthi niyayifuna ningqamele. Ndithemba ukuthi ke niyonwabele kakhulu bethuna. Wanga kuThixo ke anganinceda nifumane ezingoma zinendawo yokuhlala ezinhlizweni zenu, zibe nokushumayeza, zibe nokunikhuthaza, zibe kunonimeleza. Kuthi kwimithwalo ngemithwalo nemiqobo ngemiqobo uThixo abe nokwazi ukuninceda niphakamise ngamaxesha onke. Kwelami icala ke ndiyazibulelela kakhulu, ndiyanithanda kumakhaya ngamakhaya. Enkosi. God bless you.